sekúnd z prirodzenia z Plekancovho trestu uplynulo 17, ale len 12 z nich bolo presilovkových a Rusi sa vracajú do tohto zápasu kontaktným gólom. Opäť veľmi jednoduchý recept, to čo platilo na ruský tým pri prvom góle Čechov, tak podobný recept teraz uplatnili aj Rusi. Jednoduchá situácia, strela, dorážka. Tak ta hra je dneska tak propracovaná, že ono těch hezkých gólů moc nepadá, tohle je velice účinný. Je to takzvaná kanadská přesilovka, kdy jenom obránci nahazují kotou před bránou a ty hráči se tam snaží dorážet, clonit a je to pro bránící místo velice nepříjemný.